Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil ahad, al-fardis samad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala afdalil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil ma'ad, amma ba'd. Yang kami hormati Bapak dan Ibu RT, RW se-Kecamatan Sipatana. Mohon maaf, saya awali dari RT, RW, karena mereka ini kasihan yang berperan di kegiatan ini, menyediakan segala sesuatu, tapi begitu acara dilangsungkan, mereka tidak dihormati. Penghargaan Pak Sekda pada mereka, kasihan. Yang kami hormati Bapak Wali Kota Kota Gorontalo, Bapak Martin Taha. Saya ketemu beliau beberapa tahun silam, begitu pertama beliau terpilih sebagai wali kota. Jadi saya hitung-hitung, kemarin saya tidak dapat THR dari beliau. Mungkin hari ini tinggal TBS, tunjangan bulan Syawal. Yang kami hormati Sekretaris Daerah Kota Gorontalo, yang kami hormati Bapak Camat Sipatana bersama Ibu Pak Camat, ya, Pak sendiri. Yang kami hormati Bapak Camat Kota Utara, yang kami hormati generasi muda mudi, muslim muslimah. Hadirin hadirat yang kami mohon maaf tidak dapat kami sapa, sebutkan satu per satu, orang per orang, sesuai dengan nama, gelar, pangkat, jabatan, golongan, profesi. Namun insya Allah semua kita yang telah dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di pagi hari ini diberi umur panjang, kesehatan jasmani dan rohani, bahkan beroleh tambahan rizki yang halal lagi baik. Pertama dan utama, ke hadirat Maha Besar Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita bersyukur dengan mengucap Alhamdulillahirabbil alamin. Ke hadapan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama kita berselawat dengan membaca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saat ini kita ada di pagi tanggal 2 Syawal yang tadi disampaikan oleh Bapak Wali, mau 3, mau 2 Syawal, bukan persoalan kita hari ini. Yang terpenting di kita, mari sama kita menjaga silaturahim. Buhutawala ma toli'anga, momiduta kalibi, mohinggi ujasa sanangiya, meyambola motipalinga to odiya imeluwa, meyalo to hiyanga botiya kita diharapkan untuk selalu dan selalu menjaga kebersamaan, persatuan, persaudaraan. Karena itu penting, al-jama'atu rahmat wal furqatu adzab. Bersatu membawa rahmat, bersatu-satu menimbulkan azab. Maaf, Bu, jangan diusir. Ini tanda. Hambola bo apula lo'odungohe ceramah latiya menga. Bahkan mereka masuk di lokasi ini. Jadi wanu ta hedungohe boti ma mohuwalingo ola botol tati lo tawei. Jangan ditafsirkan jelek. Iya. Saya, Pak Wali, terus terang, ustadz kondang di Gorontalo yang paling marah dengan anjing, itu pertama. Paling marah saya, Pak. Tapi begitu saya baca seorang syekh bernama Abu Yazid yang pernah dihina oleh seekor anjing, saya menangis, Pak. Abu Yazid kan pernah mengajak anjing untuk berdakwah, bolo wala apula ma'o. Ha Abu Yazid, wa'u diya mali moda'awa wolemu. Longola? Engkau sedang berjihad sekarang, tome-tome'e lo gandum satu karung. Sedangkan ola'u hambola bo pitango tulalo diya delo ola'u. Yang kedua, bagaimana nanti wa'u moda'awa wolemu, aku hanya seekor anjing. Pasti harga dirimu akan turun, wibawamu tidak akan terhormat. Yang ketiga, anjing bilang sama Syekh ini, "Hai Syekh, kalau engkau jijik melihatku karena aku najis," karena lo'onto mota apula boyito ti Syekh, Pak Wali, ma bida-bida'o kamisiliyo. Apa kalimat daripada anjing? "Hai Syekh, najis yang ada padaku nanti tersentuh olehmu, baru dikatakan najis. Tapi najis dalam hatimu, biar kau cuci dengan tujuh lautan, karena sombongmu, tidak akan menjadi suci." Jatuh tersungkur Syekh tadi, Pak, di hadapan seekor anjing. Makanya, di mana-mana saya ceramah begini, Pak, pertama kali masuk ruangan itu anjing. Di mana-mana. Iya. Ya. To Bolsel watiya to Pinolosian Timur, lomulai ceramah batade ma ngokawangi. Apa maksud? Buluhuta. Biar, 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 biar. Ini peringatan de olanto. Hambola batade lo'odungohe ole kore api moceramah teye, ma hewulu-wuluwa lona'o mayi. Jadi boti masyarakat jamaah ja lona'o mayi, ola botol tati lomaso mayi ti. Iloduhenga mayi to Pak Wali, ola botol batade. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Satu bulan kemarin tidak terasa kita sedang berada di bulan suci Ramadan 1444, begitu, Pak, ya? Jadi, saya tidak lagi menyebut 1444 karena masa dia mah istilah keren, Pak Wali, 1444. Karena ma itu mola nomor telepon 0852333. Ya. Satu bulan kita berpuasa. Berarti kita melaksanakan latihan siang malam kemarin. Dulahu ito puasa, poye tarawih. Woli kalima ito mamitara. Lumadiyo lo amali boto ngohulayi lalu ma Pak Camat. Puasa ito wonu hama ma'o de butulu, butulu kosong. Tarawih tuwangiyo lo butulu, in lo bongo. Wawu zakat fitrah wantoliyo lo butulu. Jadi ketika tiyo bo puasa, ja lo tarawe, ja lo jakati, ja lo mitara, didelema-delema botol kosong. Tolitiyo lo puasa, helotarawe, botiya ja lo mitara, berarti to delo botolu oyinulo bo diya wawantolo. Tolitiyo bo puasa ja tarawe, wawu ja o jakat fitrah, berarti bo yinulo amba'u dihima-dihimali. U lebe soe u otoluliyo boyito Pak Wali. Tiyo ja lo puasa, tiyo ja lo tarawe, bolo mitara. Delema-delema bangga lo butul. Dan apa beratnya Ramadan? Nggak ada, Pak. Kira-kira ti Pak Camat lo Sipatana, misalnya dia ma'alim puasa. Mana bisa, Pak? Olatiya saja daya tampung makanan kiki'a da'a moa. De bolo boti doromu kiki. Cuma memang ada kata kunci melaksanakan Ramadan yang kadang orang bertanya mencari tahu, "Kenapa, Ustaz? Saya ketika mau saum, u mopuheta olatiya u moto'anga boyito." Wolo resepliyo, Pak Wali? Sebenarnya musti yintuwolo utiye. Apa resepnya, Ustaz, supaya saya bisa tahan haus? Karena pongoluhan ta mopuasa itu moto'anga boyito. De bolo ta kakambuhe salawat. Ustaz, boti puasa. Boliyo patohula ta denga'o, asali pereya mayi mongilu. Polangala boyito mambu watiya, Ustaz. Botiya mototo'ango setengah mati. Ada satu nasihat dari agama dalam satu konsep hadis Nabi, "Man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifah." Pitaloto tinggul ta paracaya to Eya, wawu dunggalo dulahu ukiyama, falyukrim, popolambahe mayi mongoli. Dhaifa, duyuf. Apa itu dhaifa? Tamu. Kita kalau selalu menghormati, menghargai, memuliakan tamu, bekan tamu ma lobotulayi. Langsung ma yintalu, Ibu, yintalu, Pak. Wonu diyalu teh wawu kopi, openu bo susu. Tiya-tiya lemu lo melo tangani Pak Wali, dipolu ila mita latiya odito. Bungaliyo, lopohuloiyo potebota. Ada harapan saya, Pak Camat, oh, hebat kok takula. Allahu Akbar. Kata, kalau kata Bapak Ula, betul malah poin ngomai. Mo hemot maso sunat ma dipo, ada tima to bolo hal. Jadi yang dia bolo utata, utata di polo topo begitu. Lihat etan ma moceramah, pola-pola hulla itu pato dalala, oh inda, popema pengeras suara, kalau itu modal tambisala. Oluwoliyo ma'o pomayari suara, kada uwito modal tambisala. Oluwoliyo ma'o pohuntula suara, talu heto botol lo Aqua, o pake ma'o hepomancingi napasi, hawu. Saya pernah lo ceramah Pak Camat, Pak Wali, Pak Sekda, ceramah. Wawu talu boti pejabat, bukan cuma rakyat biasa. Tuna ma utu-utu mayi hawu Mustang. Mustang, Pak. Ma ada pikiran ini betul, betul. Ayo. Sesuai body. Oh, iya. Sesuai body. Tampil, tampil, tampil. Bolo ma'apu watiya jalo make sedotan ta wali. Karena ta mongidu patu sedotan ta ma pae to rumah sakit. Dan kata Imam Ghazali, sesuatu yang buat orang turun derajat hina rendah itu bukan persoalan besar. Boyito sedotan tan 10 senti, Pak Wali. Lo'olita kaya Pak Camat. Saat ini ceramah to Buroko. Roboto motor to boyito dipo lotali oto, Pak Wali. Dipo lotali oto. Dipo heyai mo to amplop dipo. Karena itu motor apa? Pata'o ma lotali oto, bo otong putu, open top. Buka oto. Lagi lokasi. Pertamina lo Koanda itu masih baru, baru dibuka. Udah pemakeli. Kalau saya kasih full saya punya motor, sama tak pulo dari Tilamuta itu berangkatnya, bukan di Paguyaman. Dulu tak ada kios, tahu gak? Karena artis. Karena memang dia artis to Koanda. Nah, bagaimana, Mak? Non, jadi no, non. Kan dia kata guru dia. Bolo, lima. Kenapa, Om? Ada Aqua gelas? Oh, ada, ada, ada. Uru-uru Aqua, Pak. Baru saya tanya. Iya, dia punya salang, dia punya salang. Kalau memang pakai berapa inci tuh, Om? Ma ilipata sedotan. Pakai udah salang. Jual kalau inci, Mak. Ada pula mau alkon. Kembali kita di fokus hadis tadi. Agar supaya kita tidak merasakan haus Ramadan, hargai, hormati, muliakanlah tamu yang datang ke rumah kita. Sebab kenapa? Ini perintah, ini anjuran, ini aturan, bukan hanya penyampaian lo penceramah. Kalimat lo Nabi itu hadis yang sahih. Masuk-masuk de u paracaya to dulahu kiamat, mopolamahe to tamu. Muliakan tamu. Jangan kita anggap remeh itu tamu. Alasannya, Ustaz, sebanyak mana tamu yang berkunjung ke belento, sebanyak itu pula pahala dan malaikat yang masuk ke rumah kita. Bo woluwo ta pakeya prinsip kan, tamu itu, Ustaz, botolo huyi. Ilimbata teto pemikiran itu. Karena orang takut dan ragu. Wonu ti ma ngoyi-ngoyi tamu to ola, donggo opo'ala, opo'ala. Ini yang selalu orang bingung. Ti ma ngolohuyi ti, ololo ti. Ma tamu, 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 tamu terus itu. Kenapa? Kalau orang imannya tidak matang, Islamnya belum mantap, dia pasti ragu dengan persoalan rizki. Itu jelas. Dia ragu. Makanya pilih mati atau alao. Saya punya anak itu mesti di mobil karena aku mau ngeloli delo oto. Pilih mati atau alao. Wonu didu molamelo uti, ito ma modelo mohelo. Oh, ternyata belum kalau teh udah sadia. Ya, tandel ma tua-tua itu tahu-tahu lo. Tahu ya. Tapi insya Allah 10.30 Pak Wali moheli ceramah. Sebenarnya wonu bilehela watiya bisa bicara, mungkin ja onu helo jamaah. Di bapol mereka itu sementara enggak mainan betul kita. Ada duka saya ini, bo ja onu helo tahu. Karena hamba elo pakai lawa-lawa, ya, orang tidak kentara saya ada musibah. Anak yang tua sudah selesai pemberkasan mau kuliah dokter. Tiba-tiba ledungga takdir. Saya tidak selalu mengucapkan Allah berkehendak lain. Saya tidak begitu pakai itu kalimat, Pak Camat. Wonu Eya berkehendak lain, berarti sasanya Allah Eya mohune mo itan odi. Saya tidak mengatakan, bo u pilih malatiya maituwa, itulah takdir. Jadi ma pongola-pongola, cukup kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi saya melihat di mana-mana, Pohili dalahe to ambulans. Pohili bot-botulanta APBD. Pohili masuk. Iya, mohiyo made. Gol. Apalagi hati Pak Wali, ini yang saya pernah takziah. Hame bisa-bisa latiyo, Pak, dipo mate hiyalata, dipo mate. Pata'o bolo ngola opa. Soalnya pile lawan, pile dua, pile maingode musti bolonggalo pintu wawu janela betul belatiya. Wawu odehe betul panyaki. Ipale mani, bonggare lama bele panggola botiye, pohutu mota bele bahu, ini ma pake janela wawu pintu. Rupa-rupa botiye po'a'ayito lo tawu lo takdir lo Eya, Pak Camat, Pak Wali, Pak Sekdes. Boleh kau bicara mati dengan rumah kalau kau lahir dengan rumahmu. Kita ini lahir, Nabi bilang, "Uryanun thaliq." Sohalai mana pun tak lengket di kulitmu, di mana kau hubungkan rumahmu dengan matimu? Ta hepodingingila bele latiya ma mota to lante dua ma hemolahe. Mala-mala malahe botola basi maholo patuju. Mopasi lo pintu Pak Guru. Maksudnya, poharapu olanto mopodutu lo pintu dema. Pintu holo uti basi. Pohamala alihu tingga rijiki lancar momaso mayi. Amba toduwolo, bas toduwolo. Dila, mati olo Pak Guru poli pintu dutu-dutu gaga, rijiki lancar momaso, bo lumuwala olo molinggahu. Pata-pata li basi. Pintu boyito rijiki lancar mayi, bo setengah mati mokaluwari, ma bo pintu lo ta bunggili uwito. Dila malatiya Pak Wali, Pak Camat, Pak Sekdes, pintu lo beleu basi, wati rijiki u ja tergantung to pintu, tergantung to mayiyeti. Selama ja mohuheli pate turu-turusi rijiki. Assalamualaikum. Debo oni boti mongo ibu-ibu Pak Wali. Dipo lapato lopehu po bahembel bahe. Padahal do ada harapune malah hemeto ma dipo. Tolai mayi balanja. Nah, itu lo pengatur itu malah lo data SMS banking mayi. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali ke menghormati, memuliakan yang namanya tamu. Tamu ini, dia masuk dan keluar, malaikat bersamanya. Cuma karena sudah dak mayu ribu, ila mayu ribu tahu olo bele, sehingga ma motolo pohilawo tahu olo bele. Ibu amatan de mona-mona. Ma olo simukul mulon botiye tamungiyo. Dipo moreke di uhu. Dan bo wale bo sapi dak botiye hitam data lombong. Ati olo tamu ma poalolohu oyoto. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Boti idu mahaluku Allahu Ta'ala, u heala-alapa to tulu alam baharu botiye. Wonu tebo moila-ilawo lo tumu-tumulo o napasi o nyawa, rijikiliyo jajamini to Allahu Ta'ala. Jadi jangan ragu. Makanya kita kalau mau bertahan Ramadan supaya tidak merasakan haus, jangan merasa mototoango, lakukan cara-cara agama lewat hadis Nabi, muliakan tamu. To mongopanggola mayi Pak Wali. Wonu ma hemolitihe tapu lo pale tinele lo lango. Mana mali bapu. Wolo ma ponguluyo ma. Tameti uja tawu. Maksudnya, wonu hemotubu yo lo beleki lo susu neneliyo, duhele ma ngobeleki. Tombe to uja tawa. Jangan sampai di malam hari nanti tiba-tiba tamu yang kita tidak pernah undang datang, ngesala-salam, patapo alo-lalo. Ada kan kejadiannya begitu. Lohe kita Pak Camat jam 12 malam. Karena didu u popoaliyo, untuk pengaturan ma to kamar tamu. Udah 1.30, nah, mohutu mayi suara beto tamu. Lapar. Pola-polango, ah. Bolo bali mayi tuwali ma idu'u ila. Dungguhe lo tamu, bal tama bubur. Ati nainggala le bubur. Ali peitama, mobuburu ati mainggalali, moto bubur tidak bo ayu, wolo didi diya poli, wal tamu ma pagar. Tali lati utihulo kan mohengo oto-oto to, taluhiyo mal podiyo ti. Taru olo ma longgala bebe to balato di muka, bubur wo empat apo malo di konula, wal tamu ma telur. Makanya, jangan kita sampai menyia-nyiakan tamu. Apalagi sekarang masih suasana Lebaran. Enti he pancinge ma lo panitia pen bodu lo pelesi dua la media tabarani. Ditangkawangi oditira kita bola. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan telah kembali meninggalkan kita semua. Tahun depan pasti beliau kembali lagi. Pertanyaan, adakah kita bertemu dengannya? Amin. Adakah kita masih bisa menyambut dia? Adakah kita bisa menunaikan ibadah seperti tahun kemarin atau tahun ini? Adakah kita masih bisa mengumpulkan amal ibadah seperti yang tahun ini untuk Ramadan depan? Makanya, ta ja lololimo to Ramadan ledungga mayi wolo agama humul khosirun. Rugi. Rugi. Ini kan kita sudah di hari bebas, hari peningkatan bulan Syawal. Artinya nga'amila poli uti ma bebas. Kacang goreng, milu siram, sorba, kola lo amo, kuah putih, kuah bugis, nasi kuning, kue, baik. Pasti uti ma bebas, 11 bulan mola wawayata terus uti. Beto ombonga ito de ma dehe pade to lala'utu bolo mohe. Karena ada istilah balas dendam. Apa tak beto balas dendam di nuansa Syawal ini bukan cuma sebatas makan juga. Lapato lomola lolahe ti hatibi lo hutuba. Mamulai pukul-pukul di sana sini. Poli tinggal lo u musik lain. Boleh itu dialihkan ke nuansa agama dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sehingga ma tumula lomulat beto takabir to Idul Fitri. Ngalo ta ma hedunguwa. Enggele ma ngolohi puasa. Leme ilangi lo pelapik. Otawa o ilangi ti motolohu jaba lo pelapik to ilangi. Nde ito motali pala, motali wolo-wolo to patali toton. Kan tidak boleh. Kurangi ma ngohuntuwala. Ilangi ma lo ini. Utili tula ilangi lo pelapik. Tahun berapa itu saya khutbah ya? Bila latihan, ada bulo adati, uti bilo alo para petugas. Demi itu tadi. Bolo maaf, Wak. Di masjid tidak ada pilih-pilih jabatan. Tidak. Tapi ini tempat ini. Pak, Tabiya boti utiye, tabiya lo hakikati. Watiya ja mojuma'atiya, ja molimo lo wakutu wawu ja puwa-puwasa lagi. Bo otawa tabiya lo hakikati uti, makanya watiya musti to sapu awal. Kendati Idul Fitri sunat muakkad saja. Memang mendekati orang, tapi sunat muakkad, masih sunat juga dia. Ini baik. Cuma orang memaksakan ini harus di saf awal. Sebenarnya mau awal, mau belakang sebagainya, intinya saummu sempurnakah atau tidak? Puasamu itu kau selesaikan 30 hari atau tidak? Ini yang menjadi soal. Oh, katahuan bo otawa lo manusia, otawa lo umat Muhammad, otawa lo umat Islam, bahwa hakikat lo puasa boti sesungguhnya perlu talabusa, maka Nabi bersabda, "Innal hasanati mujtami'atun fi." Tutu-tutu hula Ramadan boyito ngohuntuwala piyohu pilopoyingo Allahu Ta'ala. Untuk Ramadan. Yang pertama, wa da'watun mustajabun. Nga'amila du'a mopiyo mustajab to Eya. Tidak ada doa-doa yang tidak diterima. Yang kedua, wa ta'atun maqbulah. Segala dan setiap ketaatan makbul di mata Allah, diterima Allah. Istri taat sama suami atau sebaliknya. Masa tiya-tiyali Pak Wali. Ambo ta boti Lesti pilatele Billar. Hepalata ngo Hulontalo. Laki-laki di Gorontalo, boleh ma ada to media ma muka komen. Lesti, ngana masih cantik, ada uang, kalau mau datang di Gorontalo, kita siap menjadi ngana pe laki biar cuma makan ubi. Di artis tipe alam bekasu. Tapi begitu Lesti kembali dari umroh, oh, dia maafkan si Billar. Oli ibu-ibu taloingu. Lesti sesama dengan nyanda ada, nyanda melakukan padahal cantik. Bikin apa itu laki-laki model begitu, macam seperti itu? Masih banyak laki-laki, no. Bikin habis data, bikin habis pulsa, dukung pangana. Ternyata ngana balik-balik dengan dia. Baku balik lagi. Ibu, itu urusan rumah tangga orang. Watala ceramah to wilayah jurusan Gemolalu, itu latihan. Ibu sampai keberatan kasus rumah tangga Lesti dan Billar, diundangnya lo ke pesta? Tidak. Kalau nak ada pesta rupa-rupa. Ya, ibu undang dari hadir lah. Wah, tapi kenapa komen-komen? Ternyata menyimpan misteri di WA saja, ada orang WA sama saya. Ustaz, sebenarnya kata kunci rumah tangga mopanggo lati toton? Saya bilang ada empat konsep dan resep. Kalau bisa kita pahami itu empat resep dan konsep, insya Allah sampai tua renta rumah tangga itu saya jamin sakinah, mawaddah, warahmah. Wopata boyito hanya ada pada perempuan dan harus dimiliki oleh laki-laki. Karena u otohilalo ibu-ibu to mongolaito bo patolala Pak Wali. Ada yang tahu? Kalau ada yang tahu itu empat hal, sadaka latiya tuhi latiya ali. Saya tidak main, ini kasih bonus, Pak. Empat hal. Usahanto uwito otawa lo mongola. Karena tinggal dia mau hinggi kebutuhan untuk mulai tobat. Pertama, yang ibu-ibu tuntut sama laki-laki itu yang pertama, besar. Langsung takonek itu, Bi. Maksudnya, Ustaz, besar tanggung jawabnya. Olanto bowol. Yang kedua, u otohilalo mongobuwa mongoli oluwolema panjang. Iya. Maksudnya, Ustaz, panjang pikirannya. Mau kela-kela tidak terbatas sepanjang itu halal. Pertama la otoluliyo, u otohilalo mongobuwa mongoli otoluliyo, keras. Aneh-aneh nga'amila ya. Maksudnya, Ustaz, keras tekadnya mencari nafkah, membiayai hidup rumah tangga dan keluarga tidak sebatas membolak-balikkan tangan hampa, Pak Ibu. Yo. Jangan dulu bicara sudah menyekolahkan, Pak, boheli po'opuluwa, mola meli opuluwa. Allahu Akbar. Jadi saya pernah rasakan di Pak Wali. Saat hamil muda anak pertama, kata Allah subuh tolihiyalo itu hari Kamis, donggo to Tilamuta. Tilomoliyo mayi, "Abi, saya bo suka makan durian, U." Durian to'otontu modupa ali to Tilamuta no. Lopopatu lo motor watiya lomentahe moto Tilamuta de mayi Talaga. Talaga boyito donggo hulu de Panggola, dipo odito. Ke arah Paguyaman, to sudut boyito kan woluwo tanta buah-buahan teto. Saya sudah lupa nama li om itu, woluwo tanta buah-buahan teto, donggo hulu de Panggola itu. Teto buah-buahan. Inda-indango teto durian anam biji. Bo kekeingo. Pintu malatiya, "Om, potani teto durian?" Bolo wale ma'o. "Wonu ja potali ju to hutiyo." Iya, kota pelala sangaja, Pak Wali, betul. Umpu, betul, mereka opulu. Tapi itu lagi haraga, haraga. 48.000. 21 tahun yang lalu, 21 tahun yang lalu. Bolo walatiya ma'o. Tiya mali 45, Om. Bolo tiya ma'o, bolo 45, kira-kira ma 2 bulan ma ilal durian boyito. Kalau ndak mau kasih, bilangnya ndak boleh. Bukan banyak-banyak keterangan. Saya bayar 48.000 jadi. Sudah, berangkat. Moto-moto, moto, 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 moto. Di motor sika bongingiyo. To kapali koloala tolobotu. Au ai olehi tolobotu ma imbangiya. Mamla talo pintu lo bele, ma lohudu takal. Bebe. Mungkin kalau apa tadi bulungan meto, pilo ahe ang bebol. Pip. Inta hidu alimelo oto mayi durian, wolo pilohuwamiyo mayi Pak Wali. Padahal polangge. Siapa yang tidak sakit hati, Pak? Olamu motilamuta, demi Talaga, lolohe durian, lo tampota durian, langge u heyinggileli. Saya tidak marah. Saya hanya berdoa, "Ya Allah, pada doa no donggo opuluwayi pe'enta mayi." Wau bolo be'etali pohudoyo potaliyau salad. Ja ilali betul durian kawan kan ya. Dulu kala tele tolo lemo ile tangala tangam. Kenapa? Tidak, tidak, tidak. Pemuda saya. Tanggal ngana odito. Kari tidak jadi makan durian. Ah, ulo wale bepara Pak Wali. 4 bulan saya hitung-hitung. Idu mohuto mongabuburu, mi, mi kuwa, dulu Bapak nasi kuning, milu siram. Oto hilale bolo susu ibu-ibu hamil. Waktu itu satu kotak kecil 26.500. Beto satu kotak jam 9 didu Pak Camat. Du. Popehu latiya boto maiye tido hemotajiya. Jadi orang dialu tamatnya jam 3 susu. Bukan eya adili to rijiki, au talu ewa te ohilala moda'a. Jalo pobunto-bunto olo pate. Turusi pate, turusi. Malo tutu tinaituwa, lobolo ta hebat, Pak. Sudah, sudah. Mata dulu mari. Makanya hadirin, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaitan semua ini tentunya di pagi hari ba'da subuh tadi, kita semua datang berkumpul. Tujuan kita untuk mencari kebersamaan. Di pagi yang cerah, kita memupuk tali persaudaraan di nuansa di mana matahari sedang datang dengan vitamin-vitamin yang menyehatkan. Tapi saya lihat yang sakit sudah mulai menghindar dari matahari. Padahal matahari pagi begini vitamin, Pak Camat, ya. Vitamin, Pak Sekda, ya. Saya ini bukan orang kesehatan. Ya. Vitamin D, ya. Oh, iya. Allahu Akbar. Karena begini-begini saya mungkin ada bertanya, "Umur berapa, Ustaz?" 51 tahun. Tapi kalau dilihat di Facebook baru 12 tahun. Ya. Kenapa? Karena saya banyak memanfaatkan waktu di pagi hari sampai dengan pukul 21, pukul 9, saya harus ada di sinar matahari. Makanya aktivitas seperti ini bukan hanya di Kota Gorontalo. Siang malam saya jalan tanpa pakai driver. Kebetulan yang saya ajak ini sekolah di pondok, karena dia libur, saya ajak bawa mobil. Kalau tidak, saya sendiri yang nyetir, Pak. Ada yang tanya di Pinolosian, "Ustaz, kok kenapa nggak bawa sopir? Kenapa nggak pakai pengawal?" Saya bilang, "Vanessa Angel saja pakai sopir tambah pengawal, mati di jalan tol." Kenapa takut sendiri? Mau dirampok dan sebagainya. Saya dari ceramah di Marisa, Pak, didola 13 orang di Paguat. Pakai motor lagi. Saya kasih keluar helm, tatinggal songkok warna putih. Apa dorang bilang? "Oh, Greapi, Greapi. Lanjut, lanjut." Jalan Lodasi. Malah elak itu ilmu alai. Ya. Bagi papa bilang, "Greapi, Greapi." Dari mana, Pak? Dari mana? Nanti anu ceramah di sebelah. Kalau ada teman, "Omah huwa alki Ustaz nih." Karena hebat ada tumula-tumula itu, Pak Wali. Di Manado kita kalau ketemu yang meper, "Dari mana?" Patah pole mata, "Dari sana." Lada kalau itu. Dari mana? Dari mana? Dari sana. Lanjut, lanjut. Sama. Itu trik lo Manado, Pak. Orang ini dari mana? Bapaknya malah mata-mata waras, "Dari sana." Lada ngoli, Pak. Au jawabannya lada ngoli. Dia kepala sebentar sama. "Dari mana?" "Dari sana." Lanjut. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, apa kira-kira sih hasil Ramadan? Tiga. Satu, itu tak puasa, takwa pada Allah mantap, lebih mantap dan matang. Yang kedua, ibadah kepada tidak pernah putus, nyambung terus, termasuk qiyamul lail atau tahajud-tahajud kita kemarin, sambung di luar Ramadan. Pertama, yang poin yang ketiga, hasil dari Ramadan, kita telah melaksanakan silaturahim, melebarkan persaudaraan. Makanya hikmah di tos tarus panukan, selamat hari Lebaran. Tahun baju selamat hari Lebaran. Ta monto kota, mo tanggal ta dalam kampung jatuh bukan sunat. Lebar kan? Bukan itu mo, ta monto kota. Melebarkan sampai ke kampung jatuh. Lebar. Makanya kan berat 5 atau 6 tahun yang lalu. Kulo Hamisi boyito ma malam katupa. Kali nene ma. Bapuliyo, ohila lameta tilo to kampung Jawa. Kita wombu lohutu, wombu lohutu. Kita mau nak di kampung Jawa tahu. Kata menalo apa? Desa patangulu ojek, kepakeya. Wonu oto, naik kontrakiya. Ilela malinena ti babu ras pede. Ras pede mali. Mate ko ras pede nene li obon bali lo tengkalaka ma bota. Ibu sambu tu mboncengila. Dek bapuliyo, tinggal mowali elemu, boyi olo ta monao, boti loto abe to ola, dado botu ulo abe to ulamita. Dek wa mona, harapu li bapu botu nak de kampung dia, model mona de patal. Lo berangkat dari jam 10, ma antir kalalo. Motilasi pede, 10 meter ta, 30 meter dede. 40 tahun. Itu mola. Dia jadi peropatan lo kampung jadi itu. Mas, 5.30 sore. Lolahe mola, lupu-lupu de karena mongolo dila. Omo ela me umai rugi na oti. Karena yang belakang lo tali baku, nah hepolahe-polahe, di utang ko tulo mo, du ko polahe. Bilang dari botiya lolahe yo jatan. Mulo tu malu. Kinatan botulo sapa tahu mo tahu yang tanggo mo tolimo. Lopotula molatiyo, "Assalamualaikum." "Salam, oh, waalaikumsalam. Mari, mari, duduk, duduk." Dipole hulo-hulo abe ito, abang bang nagari. Kalau tambah beto, "Opa, napa ali opa ada dua, bunggo." Alhamdulillah, no, rezeki di opa ada di rumah ini ternyata. Bolo-bolo tambah beto opa. Kalau memang ayam pemakanan, itiknya ndak mau dapat. Mau di kota mau di dalam biala lo ado. Tutu ale bolo-bolo malu. Sudah banyak yang lain. Mari lebih betul tiloto. Karena mau di olomo, ma hepanggalu terus pede. Pake-pake tali Jepang bekas. Alimito poli, oh, heto olalimo di huto. Ye di huta moti ma berangkat. Kira-kira 2 kilo perjalanan, langsung kilo tabe. Lumayan udah ngene botiya. Kan boti lo tau lo tabe. Perjalanan berhasil, tidak gagal. Oh, mau ini, oh, kok itu kali ini. Jadi nggak jam 11. Nene liyo. Tetap nih. Buko ma ilipatamu suara. Bungali pomola, ini listrik kan? Oh, tohe boti pakai minyak tanah. Tinggal matohe. Amal me pitongo mato. Matiya tiloto'o pilahulimu neneliyo. Patuju, buta olato tidak deheting bunggota. Jadi no meti neneliyo, beto mota, mota elita beto, nasbeko pakai tali Jepang molo. Kita elita me bungo-bungo Pak Wali. Nah, nah, bombo metode awata betul to, Pak. Itu boti mau tangkola, mau tangkola. Lo ola de uti me mongakali ola ahuja. Torang kene pela lo masalah. Iyo to betul piye, boti ko bunga mao. Iyo to piye, mamu buta betul betul tangkola. Ternyata boti tiloto bole juta hara-hara tui. Malo popo'ayi tuwangiyo. Iya, ta olo malo lime ladu helu, malo popatu aku tiloto botiye. Ibotiye, bolo ito bolo tinggal papasante kulo tadi tomo tapu tiloto'o, po'obilehe manggalo. Bahai me halantui. Karenanya hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eyang mayi langgari ta mohuwalingo to duwolo. An madul mata wati alma mona. Ramadan sudah berakhir. Kita tutup dengan Idul Fitri. Ramadan pasti akan kembali. Mungkin kita akan kembali juga kepada Allah suatu saat nanti. Karenanya, di Ramadan kemarin tinggal hereken ya lemak. Dari 1 sampai kita selesaikan puasa, sebanyak mana yang Allah terima dan sebesar apa pahala yang kita dapatkan. Pasti Pak Ibu, ya atawanto pahala le wololo dan mangerol Pak Ibu. Cuma yang jelas, kalau puasa leyimuto, nga'amila rukunliyo leyimuto Pak Ibu, wohiyalo Allahu Ta'ala balasanliyo, imbalanliyo, wonu to duniya wohiyala hadiya. Pominta amila tutunta ilombuta lo puasa. Ta ilombuto. Ya. Wohiyali Pak Wali hadiya. Ya mati. Wati omelo cara wati hadiya tate. Tapi tulawota jemaah wonu hadiya poloi. Wonu pahala suruga. Tonu tulawota untuk masuk surga atau Muhammad oi? Duduluwo. Baik, pasti modal doi de soroga. Isa wolo ta lo'usaha soroga ti Usama. Iya. Di sorga ada rokok. Ada. Ada rokok. Ih, bolo ditambah to paturusi. Bolo wali ma beto, tapi mokanaraka dulu baru ma ambe api, karena dia pol turun to soroga. Ih, kalau begitu tidak usah barokok. Ya kan, itu kan, oh, harus to soroga. Woluwo. Akmal motopo wa'u. Bo diya aturu poli to soroga de masuk ode naraka. Ih, beda de motoa. Wonu oli enti hemongajari lain. Malo maso ma de kalasi ma ilintingi. Pelajaran apa? Bab 5, Bu, bab 5. Sebelum kita beranjak ke bab 5, Ibu, absen dulu semua. Siapa yang tidak hadir hari ini? Ya, absen, ta hadir 32 orang. Nak melalu. Oleh Ibu, sebelum lanjut bab 5, kita akan evaluasi pelajaran minggu kemarin tentang surga. Berdiri kalian yang pengen ke surga, berdiri. Bagi hula. Satu tidak. 31 orang sedang berdiri. Tamu tadi punya hadir. Mana mali? Oh, belum ada. Apa yang kamu dengar? Ibu bilang berdiri yang pingin ke surga. Kamu sudah berdiri? Belum, Bu. Tidak mau masuk surga? Mau, Bu. Kenapa belum berdiri? Bila mete mai, sompigi sekarang. Di hotel mula kan di pemohon. Siapa yang dijamin surga? Innalladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Orang beriman, tambahannya amal soleh. Mereka penghuni surga, di dalamnya mereka masuk, keluar pun nggak pernah suka dan ingin. Kenapa? Betapa indahnya itu surga. Apalagi surganya orang puasa. Sudah jelas surga Ar-Rayyan, tempat mereka yang sedang melaksanakan puasa atau yang sudah melaksanakan puasa, Pak. Karenanya hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah kuliah subuh hari ini, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya kita serahkan semua amalan kita selama sebulan. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon agar apa yang kita jalani selama sebulan, dari amalan fardu, amalan sunnah, amalan siang, amalan malam, apakah amalan tengah malam, segala kebaikan yang kita laksanakan itu, insya Allah, semua oleh Allah Subhanahu diberi pahala, dilipat ganda sebanyak-banyaknya, sebagaimana janji dan jaminan hadis-hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agar nanti kita yang puasa, kita yang melaksanakan amalia Ramadan, sesungguhnya mendapatkan yang namanya kemenangan dunia dan kebahagiaan negeri akhirat. Karena itu, nga'amila lo puasa pasti diawali dengan niat-niat yang tulus dan suci, yang mulus dan mulia, agar amal itu, Bapak Ibu, benar-benar terterima di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena melalui tradisi dan kebiasaan setiap orang, wonu ma bunga lo Ramadani, tanpa potong ayam, orang ragu 1 Ramadan. De malu'o, de malu'o. Yintu ma longola de mongolota malu'o, Ibu? Watiya lo'odungohe ta bisa lato firman ma, Ustaz. Oh, polelingoli. Polelingoli pahala lo puasa, popotong-potolo de tala Allahu Ta'ala. Wonu mosurulo lo lajang, popotin lo piyo. Maka dia te mongota de malu'o. Sehingga mosuruhi lo ahadi Pak Wali, Juma'ati ma ulu-ulungo malu. Ma ilulungo, ma hepopoiliyo ma Pak Guru pohinggila labo untulo kotor. Ma muhimeli boyito ma beliyalo ti Pak Imam, Pak Imam, to duwo lamiyatiya so keluarga mo mate ma boti mahaluku. Amiyatiya to tuwango bele boti ma niyati mosuru dihui. Ti Pak Imam ma debele mayi pito. Ma debele mayi boyito. Ledungga male o Pak Imam malu'o, ma hedihima, ti mayi talu bota dihu-dihu, o Pak Imam ta hemoleyapu dunggo. Malu'o. Bota to bele mamsuhu. Daging posuhuru lingoliyo. To dipo tunggula ade huta duhumu, pilemengoli ola'o. Iyo ta pohutuliyo sakusi to puasanu to duhu kiyama. Wolo malu, oke. Hilidiyo meli Pak Imam pito, longuwatiyo malu'o. Wolo malu, Pak Imam. Poliya ma'o lo ta motisuru-suru po'obuta puwasa. Mongotada'a bulo'ati mongotada'a. Po'ungguliya ma'o lingoliyo, wanu ja mombuto puwasa lingoliyo, mola bitalam to dulahu kiyama. Jadi medungga dulahu kiyama wolo ta hilapita lo malu'o ta tolohuyi tabe. Makanya kesimpulan ceramah botiye, kita bahas saja satu ayat dan ini akan mengakhiri ceramah saya. Di surat At-Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sesungguhnya Kami menciptakan kamu sebaik-baik bentuk. Ayati boyito wonu ma'ana la ode batanga, Pak, mo'ohuyongo tu. Tingga sangaja wawu ma sangaja Eya lopowali onto lali manusia. Sebaik-baik bentuk lali. Coba hayal, Pak, kalau jadi ayam. Wonu ito lali malu'o, pasti akhir Sa'ban hedimela. Karena tawu ma mosuhuru, ma mosuhuru hedimela. Apalagi itu anu lali tete. Boti tete debo monga, Pak. Tapi semua makanan buangan. Langge-langge lo bohulo'onu itu ohila monga tete. Cuma boti lo helel pelito de matoli. Apalagi bu mari kiri-kiri hemotubu buka, mobuka li peita lo lamo, tete menganga ongangau. Idu monga ipoli de bagian kalbu au. Abu lo ya, ja puasa, ja puasa itu. Ibu tinggal duo tahan yang puasa, poheliyo ma. Ya, poheliyo olo tete. Apalagi ito lali sapi. Wonu lali sapi ito setiap bulan Zulhijjah, pasti, Pak, tidak tenang. Kenapa? Ada program kurban. Wawu boti kurban ja bo asali sapi. De molingohu wawu de damang. Baik. Mungkin tatolo ta hula untaki momaso uti. Uti momaso, Pak, momaso uti. Watiya mowali bo olo tole to musala. Jadi hadirin sekalian. Yang berikut jamaah yang muliakan Allah. Hayaliya mola ito jal manusia bo lali wadala. Pilih ma'o wadala Bapak dan Ibu di mana-mana beto wadala. Jadi dia beliau boroba, pake-pake sapatu, kayak kacamata jatah talala. Coba tolong dihayal-hayal dulu itu. Botila pato acara mau nyampai bele coba ma'o to kamar. Kamu tuh tidak kacamata. Pakai kacamata, sapatu jatah talala. Makanya, Pak, Ibu, bersyukur kita jadi manusia ini, syukur. Tugasnya mobuheto, dan mobuheto, Ustaz. Tabiya, ja mobuheto tabiya, Pak. Tonu ja mobuheto tabiya boyito? Diya mowali motabiya tihu-tihulo, mowali hulo-hulo. Diya mowali hulo-hulo, mowali bala-balato. Diya mowali bala-balato, mowali bolo idama-idama lo mato. Diya mowali idama-idama lo mato, mowali motabiya lo kalibi, lo isarati. Diya mowali lo isarati, motabiya wolo kalibi. Didu mambo yi'o motabiya wolo kalibi, taputa. To duwale mayi lebi, pulitiyo uwi. Wawu wolo buleto to jamaah, setiap langkahmu pahala, setiap langkahmu itu tingkat pendapatan akhirat. Ini hadirin sekalian. Bo tamu-tamu lo ma'o, hepotapula lo tawu to delomo bele. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tabe, coy. Kan malaikat, wa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan wombuli mali. Ilapata motatabiya. Dua lole bola ipakun. Oh, tinggal mo tolelo ma bubutola de bentang. Kalau ada bilang beti, betul tak bubutola limongoli. Tak bang-bang. Kalau kali nak beti, kalau kami itu merah, wala ipakuni. Itu lima. Tinggal lo tapi ya, dewa ma lima ya udah, Mak. Iya, kalau ini kayak mutus akus. Kalau nak jualan. Hamolali uda-uda gaga Pak Wali be hepotapula, apalagi yang di alahu. Iya salah. Iya salah. Memang Eya ja molawota suwara, Pak. Bo tatiya ngomotabiya dila Eya. Itu kan iya. Tatiya ngomotabiya dila Eya. Paling tidak bangumu, openu dipo mongabuta ngotupalo kabuta Islamu, openu bohili mongguga hati. Ayo, Allah. Dipo motabiya tiyo Pak Wali. Pode bohuduwo, ma motone onto ke kali. Ya, ulo ta gampang ko hila modawa po molito. Kan dia uwito lo muncul mola. Tapi kan perasaan. Berarti uwito kan mohinggi oli tame itu. Muhammad Bulaidi. Iya. Uwito maka, Pak. Wompil lo tala bangulo mapa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bangulo maka. Batalo cara mata batu dapat camat. Bingung lo jamaah haji. Jago itu kan bagus jamaah. Kok mau mayawa. Mau bilang alatiya, sanganya beto bangu hilapai melatiya malateto, beru mede Hulontalo popehu melati. Kada boti bangu, Pak. Ini hadirin sekalian, longola peatur lima suara, saya kan kamu ketua lah saingan. Tuhan penguasa jagat. Saingan lo kamu tuh. Terimalah doa suci ini. Tinggal kota hepotuwa ma hetotokiya. Lohutu u tilumitira lo u yilahe. Ini otale lohutuwaliyo. Padahal mau kamu latih nih. Wong malu mulai acara Pak Wali bilohi mahe ulu-uluwa mola. Ukiki uda'a buwa ulata tilonga ta opuluwa, tadi mile motutu woluwo. Ule hebat hamlaki imam ma bokuto potamo. Jadi mati imam ohi woluwo, bolo hila kutawobu. Karenanya, kita yang mencintai Islam, kita yang beriman, yang mengharapkan ke depan Islam seperti apa, baiknya, bagusnya, Pak Ibu, mari kita tetap bersemangat, bersemangatnya generasi muda yang ada di Sipatana ini, agar kiranya kita senantiasa selalu mensupport mereka, dan kita di pagi hari ini mendoakan mereka, semoga mereka umur panjang, sehat selalu, dan kekuatan jasmani dan rohani, agar perjuangan mereka ini tidak hanya berakhir di Syawal 14.1444 ini, tapi insya Allah akan berkelanjutan ke anak cucu kita ke depan. Terima kasih, dan pada hari ini mari kita mengkhusyukkan hati sejenak, seraya kita berdekatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdoa, kalau hanya singkat, insya Allah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wal amal sholihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ya karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah, ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wa 'azimi sultanik. Allahumma la dzanban illa ghafarta, wa la aiban illa satarta, wa la hamman illa farajta, wa la dainan illa qadaita wa safaita. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana afrigh alaina thumma tawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina thumma tsabbit aqdamana minal qawmidh dhalimin. Rabbana afrigh alaina thumma tsabbit aqdamana minal qawmil fasiqin. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا من القوم المنافقين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا من القوم المشركين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا من القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.